Noch eme Wili sajt de Frosch: So, jetzt han i gnug. Das isch emol öppis anders gsi als die ewige Flüge. Ah, jetzt bin i müed. Träg mi dis siedig Bettli, dass mir zämme chönnet usruebe. D'Prinzessin fangt a täubele. Nei, das mach i nöd. De schliwwerig Frosch wott i nöd in mim Bett ha. Aber de Chönig isch wüetig worden und het befohle: E Prinzessin muss halte, was sie versprochen het. Nimm schon jetzt halt die Gottsnamen ins Bett, wenn er's unbedingt will ha. D'Prinzessin packt de Frosch, aber nur mit zwei Finger, und treit in ihres Zimmer. Dort höckt sie in eine Ecke und liegt selber ins Bett hinein. Aber kaum hat sie sich zugedeckt, kommt der Frosch anzukriechen. Quak, quak, Prinzessin, lupf mich zu der Rufe. Sonst sag ich am König. Quak. Da ist aber die Prinzessin ganz wütig geworden. So, jetzt langt's mir aber, du wüste Frosch, du. Jetzt wott i endlich meine Ruhe ha. Sie packt ihn und wirft ihn gegen eine Wand. Quak. Jammert der Frosch, plumpset an den Boden und wird immer grösser und grösser.